Muthuganiru ungi wa igamba ria kwenyangua na kwithwa kwa mubiashara na musiasa Moses Lechoro na watinwa ukinywa koti ya Maua muthenya ya ruari. Oliver Mwika akinyitwe koti ya Maua na arathitangi na maitia 16 mbere ya mwambithania muciri na arekerwa na bundi ya milioni 1 kana 50,000 mbeca baribari. Dennis Mugendi aina rwono ruu. Murume akumenyekana ta Oliver Mwika akinyithitwe ni borisi nkongorone cia kotini ya Maua ari muthuganirwa ungi munene kiri ikarika ria winyangia bwa into bia mamilioni ja mbeca bia mubiashara wa Kaboito Moses Lichoro. Shtaka la saba, anashtakiwa kwa uharibifu wa mali kinyume cha sheria. Maelezo ni kwamba tarehe 20 mwezi wa Februari mwaka huu, ukiwa maeneo ya Kabiutu Market iliyoko Igembe Central, Meru County, ukiwa na wengine hawako mbele ya hii koti, kwa kusudi na kinyume cha sheria uliweza kuharibu gari nambari ya usajili KCQ 026N aina ya Toyota Land Cruiser yenye dhamana ya shilingi 6,500,000. Mali ya Moses Lichoro Zakaria, ni ukweli ama si ukweli? Mbere ya mugambithania Ken Muchiri, tariria Oliver Mwika na athomeretwe nthitango 16 cionthe. Shtaka la mwisho ambayo ni ya 16. Irio cia wamba kuthukangia into akiendaga bia Lichoro, bionthe biria bitaritwe biri bia mamilioni magana, nawe aikana cionthe. Aria mawakiri bawe bairi barombete koti imurekerie na mbundi ya 50,000 mbeca baribari, kana mbundi ya mung'ana jwa gintu kia milioni 1, o ta athitangwa baria bangi 11 ba igambo riri. Who are charged with similar offences as this. Niromba mugambithania athikirite aria igamba riri rikagwetwa kairi ntariki 24 cia mweri jwa 9, iria nocio cia athitangwa bangi. Accused to be released on a bond, 1 million bond with one surety of similar amount. The cash bail shall remain 50,000 and itatajwa tarehe 24 mwezi wa 9, court number 1. Sawa. Dennis Mugendi, Weru TV, kotini ya Maua, muciini wa Maua, kaunti ya Meru.